mweranda w'iparadese dusabire. Usikubali kukosana na mtu kwa sababu yoyote ile, ikiwezekana umsamehe. Ewe Ana Maria, ni wewe twahisemo, utubere umuvunyi wacu, uramudusabira natwe dushike mw'ijuru. Ana Maria mweranda, Ana Maria mweranda, Ana Maria mweranda, Ana Maria mweranda w'iparadese, twebwe abaririmbira Mana b'Umukungu, twagutoranye k'umuvunyi wa korale yacu, uramudusabira. Wiki Bwana, wa rehema zako Bwana, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa Bwana, na uovu wangu Bwana, unitakase dhambi zangu. Bwana, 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 nimekukosea Bwana, Bwana, Bwana. Kugira ngo ingabirano yo kuririmba itubera akaryo ko gusenga. Dhambi zangu zi mbele yangu, daima machoni mwangu. Bwana, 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 nimekukosea Bwana, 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 mimi mwenye dhambi. Bwana, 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 unihurumie. Ana Maria mweranda, Ana Maria mweranda, Ana Maria mweranda, Ana Maria mweranda w'iparadese, Maria kati yao be
yago. Shikana kwa data ata Yesu wenyewe na Israeli shikana kwa data ata Yesu wenyewe nitumenye kuinzira yacu ari Yesu Kristo mizero y'abantu bose nitumenye kuinzira yacu ari Yesu Kristo mizero y'abantu bose. Yesu agira ati jewe n'inzira y'ukuri na ushobora gushika kwa data atanciyeko. Shikana kwa data ata Yesu wenyewe na Israeli. Nsabe ikintu kimwe vrema akamwemu kirazira kwakira umushitsi mwajinyitse uko muri reka bovaho badutinya bakisubirira inyuma. Ego twagira ngo dusabe abantu bamaze gushika mu bibanza kumbure abashitsi nibaza bishobore kubyaguruka bakirize amashi menshi cyane n'akamwemwe tubereke koko twari tubakumbuye ko twari tubanyotewe. Rero abamaze gufata ibibanza mubandanye mutekana kugira ngo turindire uwo muzo w'abashitsi kumbure baje bava kure abashitsi biteka noneho murababona. Amashi menshi cyane ego na hariya amashi menshi cyane n'akamwemwe kugira ngo twakira abashitsi bacu biteka umukama yaturungiye kuri uno munsi. Turashishikara twakira abashitsi amashi menshi cyane ku mpande zose. Mwicare kuruhuka. Abashitsi mubandanye mutere nkamwe mwinjira muje mubabakunda. Bye.
tubandanya duhitaza abashitsi hanze rero Imana ishobore kubahezagirana nawe. Muze mwese mubyagire abashitsi n'abatarashika kubandanya tubaha ikaze muje abandi muje mubakura. Imana yashoboye kubazigama mukaba mushobora gushyira muri kino kibanza kandi rero muje mubakura. Amashi menshi shobore kuhezagira ibyamaze gushika kumbure n'ibindi ndabona biriko biraza kugira ngo bishishikare bigenda ego duhezagije ukwigina ubukanguzi bw'umuvunyi Paradise Rwanda aragiye ugira kabiri kurashira mukungu abarindira Imana abahezagire ubutungabo abahezagire abose bari hano abose baje kubashigikira abahezagire ikibazo dukoraniyemwo abahezagire uza kubabera vyiza kwihereza yapfuye mu vyo waremye ubihezagire mu rukundo hanyuma turangure ico ushaka kwiza rya data n'irya mwana n'irya mutima mweranda kugira ngo tube turaterama tube turatera nari bwavuga ijoro ijambo nako umugoroba ijambo